Orasa madihita, ruas ni huria, na di jabu suak songoninang di garejon. Tapuka maulaut ta parminggu ta sadarion, tapasada marohata, martangyang mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadian na manopalangit dohot tanoon, di pasaur madamena tu tondita, amen, rap mahita madok tangyak tay, ali Yesus Tuhan nami, bereng hami na dison, pinarmahan mido hami salut na nadison, saya siro ham di hami saya pangulu hamion, amen. Maredehitan nomor 10 sada. Jahoba akadenggan ni basam, dohot asin ni roham, Asian na robido akai martangyang mahita. Ale Tuhan di bata na sangap jalan abadia, odo harorwan ni damai dohot las ni roha di hami jolma. Nunga dilen ho anak muna sasadai, manaon na porsuk jala sahat tu hamatean. Asa ibana padumun hami tuho. Dibaheni, patugu marohanami makaporsiai pabuanang domu hami tuho. Leho matodi madongani hami. Asa unang madele jalan marsak rohanami. Nakpeadong si taonon di bagasan ngulu namion. Alaya asa manatap jalan makirim hami di asin roham na balgai. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Didongani Tuhan di batama hitaon saluhutna. Amin. Haleluya, haleluya, haleluya. Tatangi humma hatani debata nagabisikan ni pati di mingguta sadarion. Di mana tersurat di sada Petrus 5, mamuka mesian ayat onom 1 ayat pitu, songonom ma hatana. Atong patutoru hamuma dirimuna tutoru ni tangan ni debatana gugoi, asa dipatibu hamu ditikinai. Tiga ko kamuma nasa na hinau holsohan ni rohamuna tu ibana, ay disari hodo hamu, ido saatna rap mahita mangido. Ale Tuhan di bata, saya pargugui mahami, mangulaon na hombar tu hatami. Amen.
Marede hita buket de nomor 240 lalu. Martang yang mahita manopoti dosata. Ale Tuhan di bata para siroha jala pardingkan basa na sumurung. Narodo hami tujolo mangkudukon jala marhatopoton salud dosa dot aka pagalason nami. Jojo ulaun hami aka ulaun na maralo tuhatam dohot lomo ni roham. Asi maroham ale Tuhan Jahuba. Sa unang paingot-ingot aka dosa pangalason nami i. Sa ingot mahami hombar tu asi ni roham na balgay. Se tugu-tugu mahami tu bagasan hasitonganmu. Se ajari mahami marhiti-hiti hati kuranmu. Asahot haporsyon naung nilehomi tuhami. Jala toktong huingot hami holong ni roham. Ay hodo debatani hatuan nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bagam ni dibata taringot tu hasisan ni dosa. Haholongan sa liling-liling na hubain makaholong iho. Dibahini hutugu-tugu humarhito asin ni roha. Ninna Tuhan Jahuba. Hasangapon mani dibata na digijang. Amen. Marede hita siya buket de nomor 332. Jahama turpuk ni epistel di minuta sarion imanarta surat di Pesalmen 22 mamuka mai sian ayat 20 tolu 1 ayat 20 pitu tajahama mar soring-soring sai jamita honoku ma guarmu tuaka haanggiku
Jala pujioku maho di tonga-tonga ni huria na marluhuti. Aidang lea rohana manang mabias-bias mida perdangolan ni nadangol. Jaladang ditabuni on bohina maradopon ibana. Jala ditangi hodo angguki itu ibana. Saya mangan dosogut akan nadangoli jala butongan. Ikon mamuji-muji Jehovah do akana uso-uso di ibana. Saya humisa doro hamuna saliling-dilingna. Ido saatna martua ma no bege jalan no peop hata ni libata. Amin. Mari dehitasian bukede nomor 784. Mahita makatidakon hata hapor siautai hapor seai di bata Jehovah ido ama parguguna suatu dusan natu palangit o tanu hapor seai Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinuboni si Maria nagabi-gabia siaton di porbadia andorang suahubuan ido tuata na tumauna berni ipanguman ni silatus namate terpajal libana di haupinor silang na tua tu banu aturun itano na mula mangulu di hari patuluhon nama naik tursugo lahundul tu siamun debata Jehovah amanai pargugo na suatu dosani isi mai mana pai mamula sogo tu tanohon manghumi ala na mangulu dot namate au porsea iton di porbadia jaralong sada huria nabadia huria to panela Kristen akan nabadia dot dehasesan ni dosa dot dia tai nama dok mula mangulu sugut daging ni halak nong mate dot dia nguluan nasra sudah amin. Mari dehitasi buku de nomor 220 sada. Batana sumurung sian saluhu naroha imana mengaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata jamita di minggut tasadarion tersurat di surat ni Apostel Paulus mendapoton huria Rom di 24 ayat 10 sahat rodi 25 Rom 4 ayat 10 sahat
Rodi 25. Songonoma takasma tapai hutihut. Maralohon nasa pakirimodo haporseaonna na makirimi asagabe aman ni torop bangso ibana hobar tuhatai songoni masugut poparamu dang naulo gali haporseaon nai paida ida pamatangna nahira somer ngulube anung nga 100 tahun ne umurna nak paida-ida si Sara nauk saep ladangi dangologang gurohana tumadiko kaporseao di baga-baga ni debata nalam tutuguna dotahe haporseao na jala di parsangapi do debata ai positutudo rohana tukdo gogo ni debata patopahon na pinarbaga-baganay alanido bahen na dirajumi gabe hati goranna dada ala na iba na sabing ubahen na tarsurat naung dirajumi tu ibana hitape ditatap do disi ay sirajuma do nang tuhita haporseao di ibana napahehehon Jesus tuhatai sian namate ay dipasaha do ibana alani pangalaw siyotai jala di pangulu siala hati gorata ido saha na hanguluat do hatam. Na inaulungan di bagasan gorni Tuhatta Yesus Kristus arga situtudo di debata haporseaon ni ganup jolma jala dirajumi debata doi gabe hati goran ni ganup haporseaon ima sada ojahan ni ganup halak Kristen di pardalanan ningguluna di hubungan na tutuhan na iman adalah dasar kehidupan orang Kristen yang menyatakan persekutuannya dengan Tuhan. Jadi molomar Tuhan jolma dang boleh lepas sian haporseaon imalapatan na. Alay haporseaon na di bagasan ngulu portibion, ikot tapahami doi berbeda tu haporseaon tatu debata. Parsiajaran taringot tu haporseaon do jamita sadarion. Manada dengan bahasa ni debata dohot asini rohana. Molota hubukot tuminggu reminiscere. Saya tadama sini rohani di batado dengan di basana di ngulu.
jalay komarhiti haporsiaw mahita manaday. Ido nanaing petikota siyan hatan ni debata di perminggot ta sadarion. Asa proses di perdalanan ni ngulu ni jolma ikonaing mabangulo di bagasan haporsiaw terus menerus. Napatadaho hubungan na tu debata. Alay tapamana majo ahado haporsiaw ni. Ahado haporsiaw ni. Molo didoko porsia dohamu di Yesus Kristus doho debata di sudi perdalan ningulumu moloin na maul dora jawab talusi molo tadok manang tasukun porsia dohamu di debata ala didok surat ni Heber di Heber 10 sada ayat sada takas didok sonon alai anggo haporsiaw ni pos niroha doi diaka sihirimon pos niroha doi diaka sihirimon jala pamotoan natotu taringotu nasoni ida pos niroha diaka sihirimon jala pamotoan natotu taringotu nasoni ida porsea do amat tatu inata te ala diida porsea do inata tu amata na jujur do amata yato mangalias segala sesuatu tuah kainata ala diida aledak songoni ha porsea tu adu pan di bata pakirimon na terus menerus kuat pengharapan karena Tuhan yang menentukan perjalanan hidup, bukan dilihat oleh kasat mata. Didok, I believe you. Saya percaya kepadamu. Tapi dilihat oleh mata. Dan jika tidak benar kenyataan hidup itu dilihat oleh mata nanti akan buyar kepercayaan. Persea dohamu tu padi talu betubing molena persea alai moladong selek ngasawotik dak persea bi miringi ape nama sahai do persea noaing tangbe ima moloha persea on dijol mate persea dohamu tu hakai petisaon na dinggam merdalan persea dinggam no merdalan dahin alai holan diboto dang dinggam berda so apa kape sia persea ni asal lagari jahakai di adong ge karena iman seseorang tumbuh karena ada sesuatu yang diharapkan melalui pemahaman imannya dengan nyata. Tak coba joma mereng musai di jami tahun macai takas didok Apostel Paulus tuhuria Roma taringot tuha porsiaon ni sia barham di kalimat na parjolo didok maralohon nasa pakirimoddo haporsiaon na makirimi nanti maralohon nasa pakirimoddo haporsiaon na makirimi asa mani torop bangso ibana hobar tuhatai songoni masugut poparamu taringot tu sia barham upabangkit peho gabe amani torok bangso ninna debata tu sia barham alai marumuribana 100 tahun gabi hirana mati di hilala jalanarong bepeng harapan untuk melahirkan anak si Sarah imana ni dok na diay asapulusia dangolo gali haporsiaon ni sia barhami paidaida pamatanga hirana sumangulu be ay nunga 100 tahun umurna nakpaida-ida si Sarah nauk saep ladangi yang tidak mungkin lagi melahirkan. Mana mungkin Abraham menjadi bapak bangsa satupun anaknya tidak ada dilahirkan dengan umur mau mencapai 100 tahun. Ale didok danggaliha porsiaon ni si Abraham di si
alahot haporseon nai tu pakirimon nasia debata. Kadang-kadang firman Allah bertentangan dengan apa yang diharapkan oleh manusia. Bainok kumaho gabi bang sonabulun, ina rotok tu si Abraham. Pasok kumaho. Bering mabitang na di langit, songoni mapinopar musugut. Di kenyataan hidup, dung seorang si Isai, sembahkan itu kepada saya. Menjadi korban. Namaul dia nih. Molo di pemahaman ni Hazol Maun. Bangailia sadadana ki pemaul paimaun liling ikol leonon nina gabi persembahan. Yului si Abraham dui. Lau pasahaton si Ishak anak nanasasadei. Urok naking kadang-kadang kenyataan firman Tuhan dan apa yang dijanjikan kepada manusia bertentangan dengan apa yang diharapkan oleh manusia. Molotasukum musai ruas ni huria alaniaha benda merminggu hamu jalalani ha porsyamu nado moloin naro pani. Na porsyado hami dituhani benda merminggu baru makirimai pasu-pasu ante. Habi mersugu titor marsahid. Dia duda habi merminggu. Baru Roma naso merminggu asal na merminggu dotongi. Asia perminggu pero sahid ni. Otago mahitaw na sumerminggon, dan sumerminggot tong nagudangan ng nasehat. Nagudangan marlas ni roha. Begitu hebatnya kenyataan hidup ini yang tidak dapat dihubungkan dengan pengharapan kepada Tuhan. Maka iman dan pergumulan kepercayaan itu kepada Tuhan beda dengan apa yang menjadi kenyataan hidup kita. Saya martangyangi doannya kami, aledang ilihat Tuhan nih. HP adong ko tinanda jol mana somartangyang, wala mangibubuk ko hamoraw na ina. Naukebat na manada diri ni halak ko pertangyang ito. Dang manada diri na. Ima persoalan kehidupan na masanway. Na inaulongan di bagasan guar ni Tuhan ta Jesus Kristus. Na pinangido ni jamitaon paingot to kita asa songos si Abraham didok dangolo ganggu rohana tumadiko kaporseaon di baga-baga ni debata. Dangolo ganggu rohana tumadiko kaporseaon di baga-baga ni debata. Iman percaya Abraham adalah pasti terhadap janji Tuhan. Apa nama sa baga-baga ni debata iko saut. Ima iman nai, ima haporseaon nai. Jadi dang diberengi bana secara pribadi kenyataan hidupna nani leon ni debata di nguluna. Alani dang badeli bana, dang ganggu bana. Jala toktong marpos ni roha ibana tu debata, dia kabaga-baga nanaing leonon di debata di nguluna. Takas di patolhas di jamitaon perbue ni haporseaon ni si Abraham na parjolo di pasangap ibana toktong debata alani pakirimon nai. Di pasangap puasa ala makirim ibana di baga-baga ni debata. Dangolo ibana madili jala setia memuliakan nama Tuhan. Molo di perdalanan ni haporseota satu sonari ala Kristen. Hola saotik ganggu haporseon na idang dapok na pas-pas nga sabi itur madili. Taktohoy basa-basa ni Tuhan ni. Itorin na. Hidupan na nahiya-hiya na rong ringgas merminggu buti topuarok pergumulan hidup ay wasamang so nalamoro ay mada ima johorwa adong getong ima johorwa tikina alay terputus atong gali haporseon nay alanang dapo na naniluluan na dihilala alani dak tugu haporseon na di baga-baga ni debata gabe dak pasangap debata ay dak si pasangapok kabe debata sok pasu-pasu iliat tunggulu tahun. Alayang si Abraham dipasangap bo debata dirajumi di bagasan guluna tigorro debata di baga-baganay.
Dangolo debata ganggu di jajina do baga-baga na tu saluhut jolma namar hapor seau tu ibana. Alani di hahoton ni hapor seau ni si Abraham dang tergantung tu kenyataan hidup. Di pasahat ibana nguluna seutuhna tu debata marhiti-hiti hata ni debata. Napaduahon na nagtakas diha ngulota mangulu hita di bagasa Kristus marhiti hapor seau. Mangulu hita di bagasa Kristus marhiti hapor seau. Didok hita pe ditatap do di hapor seau tai ala marhite Yesus Kristus naukehe. Nunga di pahehe duhan debata Yesus Kristus sian namate gabe dapot kita haluau do tangguluan saliling-liling nga. Iko porsea mahita disi. Jala didok ay di pasaha do Yesus Kristus tuhamatean ala ni pangalosiota jala di pangulo do Yesus Kristus si gabe hati korata. Aneh sebenarnya ini. Yesus mati untuk kita dan dia bangkit untuk keselamatan dan kebenaran kita. Karena manusia tidak dapat dibenarkan di dunia ini karena dia selalu melakukan dosa dan pelanggaran. Boido tatad dahita noeng dia do pan di bata pardosa jala pangalaosi alai di sesa de bata dosa tamarhite pangalaosioni jala di pahehe Kristus sian hamatean lau manesa dosata. Pengakuan na songonoma nagabe haporseaon na mangulu. Karena dosa kita, maka Kristus mati untuk menyelamatkan dosa kita. Berimanlah untuk itu. Haporsiai me. Marhite asini rohani debata doho dengan basana dilehod do Yesus Kristus paluaho saluhu jolma. Ay di pasaha debata do Yesus Kristus Tuhan mateani asa tigor hita di bagasani marhiti hamomonang ni Kristus sian hamatean jalaboy hita malua sian pangalausion jala didok gope jala di pangulu siala hati gorata kita dibenarkan oleh karena kasih karunia Yesus dalam pengampunan dosa kita. Selinai amang do tamuinang molo marhiti pemikiran kemanusiaan sungguh aneh ini. Bayado mate Kristus humokopita lani dosata. Tarjalohita doi merhiti rasio enggak. Nah pantas kita dihukum mati dan tidak mendapat kehidupan. Ale-ala sini rohani debata di pasitong mahita. Jalai ko jalota may merhiti aporseau. Iman kita. Sampai sekarang banyak orang yang tidak mau memahami iman percaya itu di dalam Kristus. Karena dia menyatakan percaya dihubungkan dengan kenyataan hidup. Salinai najulta jolma di portibion gagal jaladak tugu di haporsiaon ala dihubuk kotu kenyataan hidup. Porseado hita ditangyak tatu debata na pasu-pason na ngulut tatuari na nangro jawab na dohonot tado porsea. Alai maul haporsiaw tay mangulu. Ala tuari nanengro arsak do lasni do arsak do pergumulan do kegagalan sa yarong. Marhiti parsiajara sadario didok arga situ tudo di debata Jahoba aporseaon ni ganup jolma. Molo porsea hita di Yesus Kristus nau paluahok kita pasahaton nama sudia kahaluaon do baga-bagana tu ganup jolma. Na inaulongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Ikut tugu maha porsiauta di perdalan ningulut tatuari nanangro. Apapun yang terjadi, Tuhan menyatakan janjinya. Dan telah dinyatakan di dalam Kristus. Di bagasan haluaon nasahat tuhita. Nunga di pangulu Yesus Kristus hita jala di palua siya dosa do pangalausion. Porsiama hita di si. Pangasaho masini rohan debata di ngulum. Asa dapot toa ka narikot di ngulumi. Mampu maho pasangapod debata songo si Abraham
napasangap debata di sudi panggulmito ninguluna, jala mampu mangulahol lomo ni rohani debata, marhite hite hatana. Jakon mahatana, jala persea maho, unak pakke, gogom dohot hamalomo, lau majalo pasu-pasu ni debata diha porseao dohot pakirimomo. Salinai, unak pakke gogom dohot kenyataan hidupmu, majalo akana rikot di gulum. Alai pakke maha porseao na tugu. Asa baga-baga ni debata pasautonna tuho. Itulah iman. Imaha porseao. Pakirimon pos niroha tu debata dohot pamotoan nato tu taringot tu naso ni ida. Gabi madalana halak na persea hita diadopan di debata. Songos ya barham na perseai. Amin. Pasu-pasu hatami. Pasu-pasu hatami. Sai suan turo haki asama parbuei aliji sustu haki sai martu pajol mai naupe opatami tangia kunamai hakatman tutanani. Mauliate madiho ali Tuhan, dihapapatar ni hasitongan ni hatam, narga situtudo diho, haporseaon ni ganup jolma, jala dirajumiho doi gabe hati goran. Tuhan pargugui mahami maka porseai, saluhut bagabagam, asaolo hami ali Tuhan, tang marojahan, di kepastian hidup manusiawi, tang marojahan di pikiran doho panadayon nami di ngulu siapari diak kabasa-basami naso hujalohami alani sakap di hajol maun alai sitong do bagabagam tu saluhut akan porsea diho. Pasau tomu do yali Tuhan na nung ngadiliok ko haluaon nasikop marhiti Jesus Kristus alani dosa dohot pangalosyon nami gabi dirajumiho doi hati goran nami ali Tuhan asa dohot tami manean haluao dohot tangguluani atok pargugui mahami toktong dingolu namion naguk tantangat dohot pergumulan na jot dang dapot tami na hinirim ni rohanami di ngulu siapari alaya sahot haporsyaon nami tuho tukpe so dapot tami sipata di ngulu nami ay holan mangasahon asi dohot tolong ni roham nang dinggan ni basam di baga-bagamido nasikop ngulu nami makar porsyai ho atau ngali Tuhan leho mahai baruon dingulu nami makaposi doho makaporsiai ho asa sonang rohanami di pardalanan ningulu namion noeng sahat rodi saliling delingna marhiti Yesus Kristus Tuhan nami calo matangiang nami amin.
Parade Mae Detta sian nomor 763. Salam damang dainang, ang ginap naribot, narapitan waeng di bagas ng tuhata, suang songoni damang dainang na adong di bagas tabi. Malate madiang pandeta ng pasahat hatana dihita, tunga palatiur, jala takas tahalas somai, gabi gogo, dohot las niroha di ngoluta. Las torhata sonari rapto hita kebatian dot amang pendeta B Panjaitan. Opung Pratama dot inang dison. Ani las pengironai manon amang mamang uluh kita di tangiang pangodianon. Tapi kema titina masa di huriata di minggu tanggal 20 Februari 2021. Na parjolo kebatian minggu 7 Maret 2021 minggu okuli bahasa Indonesia. Evangelium 2 Musa 20 ayat 1 sia, epistel Matius 22 ayat 31 140. Tema holong tu debata, kasih kepada Allah. Marminggu hita di gereja on songon nasomal. Sebagian marminggu di bagas tabe. Napaduahon, pertanyaan patu-patu di hari Kamis tanggal 4 Maret. Masuk pukul 20 WIB di bagas ni Ganup Ruas. Napatuluhon, sermon resort. Patu-patu di hari Selasa 2 Maret. Masuk pukul 10 WIB di HKI Tanjung Anom. Na paupaton, na sorang. Na di hari Minggu tanggal 21 Februari 2021 di bahasa-bahasa Tuata do sahalakdak danak boru di Amata Rio Tambunan inang Ria Boru Lumban Tobing. Di Pasdo dadanaki dot natorasna. Tetangyakon ma asa magudang ibanda di Begasan Hai Pason. Parorot tuhata ganup ari ganup tiki suang songoni natorasna asang giat kayu boru halamuan ni natorasna sibutet nasorangi halamuan di keluarga halamuan di huria dohot bangso negarata namangihut ruas nama ulang tahun na di hari Minggu tanggal 21 Februari 2021 gokma umur ni inata nyonya calon sintu Elisastro na 70 boru manurung 30 tahun. Alani ruas majelis tok perhalado pasahaton selama ulang tahun matu inang. Kajang ma umur muna, lasma rohamuna, marhai pasom mahamuna, jala susuk ma pasu-pasu di bata, dihamudo keluarga tujuluan ni Arion. Laos songani matong hata dota yang nihru sude ruas perhalado majelis, sudena damang daidang nama ulang tahun hatu tubuh. Dot ulang tahun pasohoton nasa minggu on. Rapot pelayanan 2021. Nah di hari Minggu tanggal 21 Februari saud dota patupa rapot pelayanan ni. Arong dono tulenna boy mata jalan non tu BPH dalam bentuk fotokopi. Molo perlu boy tabagi dalam bentuk soft copy di bagihon melalui WA grup ni Huriata. Mang napiga sian keputusan do kesepakatan ini di pasatai ma dititingon jala laos tangya konota. Na parjolo iuran tahun 2021 hot ma sonda somal iuran tahunan 200.000 LSJ 100.000 pembangunan 300.000. Nomor 2 mamilit amang sintua tupal manurung SH gabe kepala seksi diakonia
mangisi naung kosokian. Marhiti titingon do tangiang di pasatai ma ulaun gabe kepala seksi koinonia tu amang situa tupal manurung SH. Tuhata ma madongani uhut mangajari hamuna mangulahon ulaone. Namangihut mamilit amang jahot lan siregar gabe calon sintua. Alani mulai sedarion gabe dongandai mahamu amang jahot lan siregar gabe calon sintua. Dipergugui tiramoti Tuhan debata mahamuna lao barsiajar asa sahat hamuna tohonan hasituauni jaka tiki nalehet jaka ari nadengro. Naparpuri pinaboton tu sudehita nagio rohana di almanak hakai 2021 asa di pawotoh matu BPH asa tapangido sian resort dohot subsidi na uli sian resort wasa perluon kemungkinan besar gudang dope hita sering dijauh tahunon alani perlu dihita sebagai pedoman lao mamereng majahatan di bata marhite almanak ima disakapi rohanami sian parhalado. Naparpudi jadwal sidi jadwal khusus patu pauta do di tanggal 23 bulan Mei manang di tanggal 27 bulan Juni saguru tuharadion ni nasidima jadwal khusus di tahunon khusus lao memenuhi permintaan yakkan mendaftar dohot naung suku-sukun alani mulata ma perguruan di tanggal 6 Maret hari Sabtu pukul 10 WIB di Gereja Tom Mahita Marguru. Titing parhepengon. Pilihan na dari Minggu tanggal 21 Februari na parjolo 396.000, paduahon 325.000, patuluhon 326.000, subjumlah 1.140.000. Pilihan Minggu tanggal 21 Februari di Bagas ni Ruas, keluarga Sintua Jelum Bantoruan baru pangaribuan ono 10.000. Pilihan Minggu tanggal 10 Februari nang salpui along kesilapan nami dari Minggu manitikon di Bagas Yamang keluarga Marpaung Borlum Bantobing 40.000. Pilihan pertanyaan Kamis 25 Februari 2021 di Bagas Yamang keluarga Sintua Memang Marpaung Borlum Bantobing 10.000. Di Bagas keluarga Sintua Jalon Terlum Banturuan baru pangaribuan 30.000. Subjumlah 10.000. Dapat toluan. Kewajiban do gugu totoripe tajalo do sian keluarga Abang Pransitorus baru bangun. Iuran tahun 2021 200.000, LSJ 100.000, pembangunan 13.000, subjumlah 600.000. Sian keluarga Abang Pendeta Toljun Numbantowing Borosiombing. Iuran tahun 2021 200.000, LSJ 100.000, pembangunan 13.000, doh tamalateon. Allah hipas-hipas do sude keluarga 500.000, subjumlah 1.100.000. Tajalo rohamalateon. Sian Ruas ni Huriata, keluarga M. Stinjak, Boru Pasaribu, Pasaton Hamalateon tu debata marhite Huriana, ala hipasipasto nasida diramoti Tuhan satu sadarion, Hamalateon tu Huria Rp1.000.000. Tajal Hamalateon sian sahalak na poso bulu ni Huriata NN, ala hipasipasto ibada satu sadarion, jala mangido di tagiang ni Huriata, asalam maju ibana di bagasan hipason, lambaju matoton di bagasan ulauna jala dapok ma najinalahan jupa naniluan ni rohana tujuluan ni arion pasat hamlation tutuhata marhite Huriana Rp1.000.000. Hamlation sian amang rio tambunan inang Borlum Bantobing dina sorang dandak boru dina sida godangna Rp1.000.000. Hamlation sian keluarga ni Amang Sintua Tumpal Manurung Boru Hutapea di pasar tutuhata marhite Huriana godangna Rp500.000. Hamlation sian keluarga ni Inang Nyonya Tasoit Boru na 70 madok moleate tu dibata Allah sehat-sehat pas-pas sude keluarga jala di pasu-pasu tuhata sude nasa ulaun nasida madok moleate tu dibata Allah lang selesai perkuliah ni Boru nasida Betrik Boru Hutasoit na kuliah na sa Liligon di Sada Universitas Negeri di Bali. Di
Ipasat nasida mahamalatian tuhuria Rp1.000.000. Na parpudi. Hamalatian sian keluarga calon sintu elisastor na 70 ST, dinagok umur ni inang nyonya 70 baru manurung 30 tahun na di tanggal 21 Februari 2021, tuhuria Rp500.000, pendeta resort Rp250.000, guru jemaat Rp250.000, sejumlah Rp1.000.000. Pungma sude dana na tapapunguna sa mingguon, Rp810.000, Rp810.000. So nima saha ni titikta, pinasa matamang natutuy pendeta B. Panjaitan. Martangyang mahita. Puji-pujian mandungan maulate maruhanami tuarupa malede bata Jehovah. Dirajumi rohanami dusude ali Tuhan dengan dibasam do pas-pasum nak kucalohami. Dilasodo hami marparasaoran memuji pasang poko di tongan huriam sadarion. Do nang tumangihon sian hatam. Napostorohanami li Tuhan. Naswatonomu tu bagasan ngulu nami be di barita nauli nok pinasahan ina posom. Gabi pergugu jula pakir menamanguli di bagasan nang ngulu nami be. Di basona li Tuhan nungat takah hutangi kami suara ni tikting di tonga-tonga ni huriamon. Postorohanami li Tuhan di salukna akar ruas ni huriam. Na manada do na makalason dia kapasupasum na pinasahamu tu nasidabe li Tuhan. Postorohanami li Tuhan tua katiki-tiki na ng ro di padalan ni ngulu nasida lam tabamu na kapaso-paso ng diganup na sidabi. Sasonima nang dinanami na berulang tahun, leon ali Tuhan gajang ni umur, doon nang haipason, doon akan narikot di ngulu pardagingoni. Pada mali Tuhan na ang kaprasahiton do arsa ni roha. Asanggit toktong nasida di bagas salah si roha tujuan narion, makalaso paso-pasum di tongani bagas nasida bi. Lasu aksoneli Tuhan nang diruas hurian na malah si roha. Marhiti-hiti, dia kapal palumian do di subasa-basa na senat pinasahamu tu nasida di sada dana bodo ali Tuhan. Postorohanami li Tuhan na soalangom asidot pakaholongim. Asali honomu toktong nang hipaso tu amanami do tinanami na makalason di parsorang ni sada bodo di nasida. Suaksonima nang didak danahi toktong li honomu lasin roha marhiti-hiti hipason na ibur-bur magodang tujulan narion. Disudi dia kap tangyang panguduan nami, marhiti ragam niya kapasu-pasum, nak pinasahap muturas yung huriam. Doon nang sipul di bagasan akaparsikulape dia kayanakun ni Rosuriam, pastorohan nami li Tuhan, na toktong lihonomu tu nasida dalang ngulu, marhiti-hiti, nang sipul dia kaperkulihan nasida dia kanok salpui. Pastorohan nami li Tuhan, na patongonomu do dalang ngulu tu nasida, marhite dia kapar sekolando persiajaran nong ginuruhan nasidai. Di bagasan ng basona li Tuhan nakso hagwarak kami. Obat tua katikting na masa ni tongan ni huriam. Postorohan nami na tuktulam tabamo kapasu-pasum di ruas ni huriam. Nak tua katik-kitik na rorpe. Napadawom mo li Tuhan. Akaragam ni akan masa na di portibion ng sanggar pami. Buhay hami marlasi roha di tikinabi di bagasan bagas nami bi. Di bagasa kay paso do lasin roha. Ala pastorohan namin li Tuhan na soalangomu asi do pakahlongim. Jumbul masesa do sa namin li Tuhan asa tuktalup pami. Nagabi hasahatan ni pasuk-pasum. Jalamatangnya pemujian nami mahiti Yesus martangnya kami Tuho. Amin.
udahi ayat sada. Batama mandongani ho Rodina pajupang soko Nangiring nadang mansoko Batama mandongani ho Orasi kami oraspe Sai pajupang rohita muse Tuhan mandongani hitami. Martangi yang mahita pasahaton peliata tu debata. Ali Tuhan debata manami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni pasu-pasu doho silehon-lehon ro diaka dinggan basa na mauliutus. Mauliate mahu sobaho kami tuho ala di pasu-pasu hodo ngulu nami. Upasahata mi matuho diri nami naksian na nilehomi say jalo may gabi pilian na hucus diadopamu. Pasu-pasu mapilian on nalituhan nasa di parhaseang huriam. Lau patibulhon harajaomo di tonga-tonga ni portibion. Buhay marohanami marhiti tordim na badiay. Asalampatar huida jalahu botohami. Godang ni silehol-lehomi dihami. Ajari mahami asagirgir hami madok mauliati tuho. Huhut pasangapon ho. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Raphita mangido ditangyaktay. Alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magoarmo say Roma harajaomo say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Ay horon na po na harajaon, dohot hagugun, olihasangapon saliling-liling na. Amen. Jalo hamuma pasu-pasu ni debata. Di pasu-pasu jala didongani Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasaorhon madamena tutodim. Amin. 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 Shalom. Salam sehat mahita saluhukna.